Salvete! In hac explicatione statim in mediam rem ibimus, loquemur enim de illo vero incubone, quem omnes in industria bene novimus. Menda in ipsa productione. Scimus omnes hac menda non solum pecuniam per ingentia flumina ex hauriere, sed etiam famam tam difficilem aedificatam funditus delere, et peius salutem in periculum adducere. Itaque hodie systema quodam prorsus robustum atque ut itadicam infallibile introspiciemus. Systema quod hos ipsus errores antequam gliscant in ipsa radice radicetsar evellit. Hic est quaestio Paulo provocantior quam nobis ipsis ponere debemus, estne processus ille productionis vere tutus amendis? Sincere loquamur, sapissime credimus omnia in tuto esse, myriadis enim numorum in machinis ultimis et robotis automataris effundimus, nonne? Et amen nescio commodo menda illa usciad manus emptorum furtim pervieniont. Hac securitatis illusio pericolosissima est, res ipsa enim in fabrica, ubi homines cum machinis quotidiare concurrunt longe aliter se habet. Ut autem hanc illusionem omnino discutiamus, in scenam prodit illa CQI auditio processus tabulata, quam sapius breviter LPA vocamus. Quid est ergo hoc? Est ut verbis simplicibus dicam processus inspectionis prorsus structus et systematicus. In hoc systemate diversi gradus administrationis revera verificant an illa postulata critica in fabrica continenter impleiantor. Sed audite, hic latet res vere magna. Hac verificatio non fit in alico laboratoriu quieto postquam resiam finita est, minime. Fit in ipso loco operis, in machina ipsa, ipso tempore cores fabricatur. Est examen vivum. Itaque, ut viam perspicuam hodie habiemus, hec erit tabula itineris nostri. Primo, breviter videbimus quid sit hac LPA. Daine, fines eius precipius inspiciemus. Postea, illas tabulas vel gradus auditionis expliciemus. Quarto loco, commodo LPA ab illa vetere auditione producti differat pate faciemus. Et ad ultimum, usum eius in re vera, in ipsa fabrica, videbimus. Eamus igitor. Ai iam recte in primam partem descendamus, ut fundamenta huisce verificationis clarissimie intellegamus. Processus enim vere tutus non significat machinam solam feliciter currere, verum est potius concentus quidam perfectus, loquimul hic de preceptis laboris, de rationibus operandi normatis, de consilis gubernationis, normis qualitatis, et utice illis gravissimis postulatis salutis atque parametris processus. LPA prorsus efficit ut haec sex elementa critica non solo sint in papyrus scripta, sed assidue revera in acia fabricandi exequentur. Nam, inter nos fatendum est, fasciculus documentumur pulcherrimorum in tabulario clausus prorsus nulla menda prohibit, nonne? Executio exacta in ipsa fabrica perfectione millam creat. Nunc vero transeamus ad cor ipsum, ad philosophiam altam, que totum hoc systema tam valide movet, videamus fines precipiovus. Hec una sententia totum systema sustinet, preventio semper melior est quam deprehensio. Pensemus Paulum de hoc, precium et periculum mendi sero inventi plane ingens est, si mendum deprehenditur post quam productum iam per totam lineam convolavit, omnes materie, omnis labor, et totum illud tempus in id insumptum omnino perdita sunt. Ad nihilum, reparatum enim constat decis amplios, si non centes. Tota igitur vis huius ratios est in anticipando, ne errores unquam in vitam veniant. E multis finibus quos LPA habet, hi quator veres esse ostendunt. Obsequem preventio et disciplina per se manifesta sunt. Sed illa implicatio administrationis illic hercle magia ipsa fit.
Qualitas enim non est iam solius manus inspectorum aut ilius departamentationis qualitatis exclusivos dolor capitis. Hoc systema cogit procuratores et summus machinatores ut esselis suis mollibus exilient, calceos ad laborem aptus induant et in ipsa acie fabricandi inter machinas constant. Qualitas ita fit omnium ducum communis, manifesta et visibilis responsabilitatas. Ut autem rem clarioram faciamus, summamus exemplum quaddam specificum. Ponamos temperaturam cuiustam machine critice inter 640 et 660 gradus Celsianus religiosissime conservari debere. Quid autem si, nestio quo casu, ad 670 gradus ascendit, metallum statim infirmario incipit, structura paulatim tabescet et tandem productum finale sub primo onere frangitur. Hic auditor noster non solum notam ignavam in papiro facit, minime. Verificat utrum temperatura vera in ipsa machina sit, tabulas actorum oculis perlustrat et maximi momenti certum facit operariam ipsum plane intellegere cur illa temperatura prorsus sacrosancta sit. Bene, veneamus nunc ad ipsam structuram auditionis. Fingamus enim catenam administrationis in officina e videamus quamodo partes distribuiantur. Hac architectura in tabulas vel gradus divisa est vere ingeniose excogitata. In prima tabula praefectus vel dux manus quotidie inspicit ad disciplinam illam assiduam firmandam. In secunda, machinatura productionis id ipsum facit, sed hebdomadatim studiose quaerens anomalias systematis profundiores. Et in tertia tabula ipsum caput fabrice menstruum examen peragit. Iam quaerere possumus, cur caput fabrice ibi ad est? Quia presentia eus altissimum gradum dedicationis clamat. Auctoritate vinem et amplitudo conspectus ausentur dum in altiora catene ascendimus, itaut omnes operari clare videant usque ad summum verticem omnes, nullo excepto, de qualitate curare. Nunc pervenimus ad illud quod in hac re maxime delectat. Distinctionem gravissimam, quamodo hac ratio ab omnibus auditionibus illis veteribus omnino disferat. Magna mutatio exemplaris hic precise latet, cogitemus de hoc sicut de discrimine inter autopsiam et examen valetudinis continuum. Auditio producti traditionalis, quae autopsie similes est, valde reactiva est. Fit enim post productionem, et nobis triste ternarat cur ager mortus sit, aut problematantum modo agnoscit. LPA autem est sicut examen valetudinis in ipso vivente agens, prorsus proactivum, inter ipsam productionem fit, et ab omnis administratoribus simul agitur, ut ager vivat et vigeat. Problema revera sistitur prius quam unquam fatale vadat, est discrimen absolutum. Transeamus igitur alacres ad scaenam quandam ex ipsa industria sumptam. Ut luce clarius videamus quomodo haic in revera efficiantur. Fingamos nos in media linea conventus autocinetorum stare. Strepitus est ingens, velocitas inexorabilis, et in hoc motu perpetuo, quidam processus criticus obstringendi clavos sine mora agitur. Hac actio fortasse videtur parva aut perspiceus usitata, sed audite, clavus laxe obstringebatur, in illo sasisi decenti autocineti ruinan prorsus catastropficam in via publica aliquando effecere potest, vite humane sine ulla exageratione in achis minutissimis actionibus spendent. Proptera noster inspector has interrogationes ex indice LPA celeritar et inexorabilissimo persequitur. Estne clavus ipse prossus rectus? Estne vis torquendi perfecta? Estne instrumentum recens calibratum? Functionatne illut systema vitandi errores quad poca ioce vocant, ne operarius ipse vel si volet errare posit, secutus nest operarius normam adunguem? Ad sunt ne tabule actorum,
Nihil prorsus nihil hic relinquitur casui, nihil caecae conjecture concedetur. Sed quidsi aligid erratum invenitur, nulla est cunctatio, nulla prorsus, statim hoc protocollum 4 gradum cum summa festinatione incipit. Primo, coercitio immediata, a hemorragia illa statim sistenda est, nemendum ad altrum gradum uscom evadat. Secundo, analysis causae radicis agitur, ut fons ipse mali benitus patefiat. Tertio, actio correctiva effecitur et impunitor. Et tandem quarto, verificatio rigorosa seguitur, quae non est tantum subscription otiosa in papiro, sed probatio viva et indubitabilis morbum allillum in perpetuum sanatum esse. Infine, omnia huc necessario redunt, rectum processum, recto modo, semper exequi, et menda antequam nascantur prohibire. Executio haec, sine ulla macula, non est fabula quedam mythologica aut somnium inane, est electio deliberata ad quotidiana. Cogitemus igitur in clausula Deis. Num processi illi, quibus quotidie in nostris operibus fidimus, ita designati suntud ut errata tantum modo post factum deprehendant, an ita perfecti sunt ut errata omnino fieri non possant, res certe magna est et dignissima que intime a nobis omnibus cogitetur. Valete.